Sitje wieder ba grote Infuer. Ween den Wirtshuus dor drüben? Itze Hexe. Ja, ja, in dem een Wirtshuus. Ja, der Bierdösch is gelöscht. Un grad die Kellnerin hat mer brav am Blasen. Un der Eiersack is es genugwort. Un dann is der Wirt kommen un hat mich ausgeschmissen. Jetzt hab ich Lokalverbot. Un sitz in dem Arschlochpark. Ja, wieder schnell drunter. Scheiße, wie es war. Ich weiß net, was ich machen soll. Mer vielleicht muss ich mol dann an Schaß zuweckeln.